Canköy rayonı Roşçina köy mektebinde tantanalı şekilde İslâm alemi ve Qırım hanlığınıñ tarihı adlı beşinci Bütünqırım yarışı ötkerildi. Yarışqa Canköy ve Qurman rayonlarından 125 iştirakçi, olarıñ arasında em oca, em talebeler qoşuldı. Yarış Qırım Müftisi hacı Emirali Ablayevniñ destegi ile Canköy şeer memuriyeti ve Roşçina orta tasil mektep müdiriyetiniñ desteginen keçirildi. Yarışnıñ müellifi ve teşkilâtçısı, tarihçı, cemaat erbabı Reşat Asmanovnıñ qayd etkenine köre, bilgi musabaqanıñ maqsadı tarihiy-medeniy mirasımıznı tanıtmaqtır. Yarışnıñ şartlarına köre, iştirakçiler dört testten keçti, olardan ekisi dinimizniñ tarihınen, qalğan eki testniñ sualleri Qırım hanlığınıñ tarihınen bağlı edi. Есть, конечно, то, что я не знал, но если мы в чему готовились, учили, наизусть все учили, знаем, ну, как бы, ну, можно еще решить. Özüm de iştirak etem ve on dane talebem bar, iştirak eteler. Nu, balaçıqlar pek istidatlı balalarnı saylap aldıq. Olar çoq çalıştılar, çoq özleri çoq şeylerni taptılar, ketirdiler. Beraberlikte ekimiz cevaplarnı tapıp azırlandıq. Nu, nemnoşko mne bylo slojnovato vot po godam. Tak-to ya posledovatelnost bolее-menее znаю, a vot s godami nemnoşko slojnее kak-to bylo. A tak vse ponravilos, oçen interesno. Allah qısmet etse, esli budet na следующий god, ya obязательно primu uçastiye. Mne ponravilos. Neticede on iştirakçi finalğa keçip, birinci yerni qazanmaq içün ğayret kösterdiler. Yarış iştirakçileriniñ bilgilerine qıymet kesken jüri azaları arasında Qırım Müftisiniñ muavini Ayder İsmailov, Müfti yardımcısı Raim Gafarov ve Qırım musulmanları diniy idaresinde diniy tedbirlerni teşkil etüv bölüginiñ müdiri Zenife Ablayeva bulundılar. Köremiz ki, balaçıqlarımız kerçekten baya bir bilgili, eñ azından öz tarihını, islâm tarihını güzel bir şekilde bileler, hazırlanalar, keleler. Onları yetiştirgen ana-babalardan Allahu Teala razı olsun, inşallah. Хочу сказать, что это очень интересное, нужное мероприятие, потому что дети приобщаются к культуре своего народа, традициям своего народа, сохраняют все это. И я только благодарна всем организаторам этого мероприятия, что оно у нас уже проходит 4 года, и с каждым годом таких детей и учителей все больше и больше. Большое спасибо им. Neticede, ocalar arasında birincilikke Canköy rayonı Tarhanlar köy mektebiniñ ocapçısı Mustafayeva Tenzile nail oldı. Talebeler arasında dinimizni ve hanlıq devriniñ tarihınen bağlı eñ yüksek neticelerini Qurman qasabasınıñ birinci sanlı mektep talebesi İmran Kübedinov numayış etti. İslâm medeniyetinen, onıñ tarihinen, onıñ arhitekturasınen meraqlanmaq bu bek zevqlıdır. Ve hanlıq devri dese bizim altın devrimiz. Şunıñ içün men desem, er bir qırımtatar talebesi, em büyük adam olsun, em bala olsun, bunen meraqlanmaq ve yahşı bilmek kerektir, dep sayam. Biz, menim dostumnen Tair Kojuhayev, Biz onen onı ögene edimiz ve beraber finalğa çıqtımız. Amma o yer qazanmadı, a men ğalip çıqtım, Allah öyle istedi. Müfti muavini, jüri reisi Ayder İsmailov ğaliplerni ve bütün iştirakçilerni hayırlap, diniy idare bu kibi tedbirlerge er zaman destek köstergenini qayd etti. Bizim dinimiznen, tarihımıznen alâqalı balaçıqlar çoq şeyler ögrendiler. Biz böyle merasimlerni yapmağa devam etemiz, çünki hayırlı işte, hayırlı yolda özümizniñ medeniyetimizni ögrenme oğrunda biz genç nesilni teşviqat etmek kerekmiz ki, olarnıñ milliy añı qaviyleşsin, olar özü aqqında daa ziyade bilgiler ögrensinler ve büyük insanlar olıp össün, Qırımğa, halqqa, bütün insaniyetke hızmet etsinler, inşallah. Ondan da ğayrı, yarış iştirakçilerini Canköy memuriyetiniñ temsilcileri hayırladı ve yarış teşkilâtçılarına memuriyet adından teşekkürler bildirildi. Tebrik sözlernen bir sırada, yañı belgilerni almaq ıntılğan insannıñ ömründe ğalebeler çoq olur, kibi fikir seslendirildi. Yarışta ğalip çıqqanlar, güzel neticeler köstergen ve mezkür belgi yarışını teşkil etmege yardım etkenler içün hatıra olaraq bahşışlar berildi. Yarış çerçivesinde yerli ansambller tarafından kontsert programması da numayış etildi ve er kes içün viktorina keçirildi. İleride bu kibi yarışnı Qırımnıñ diger rayonlarında da keçirmek közde tutula. Aliye Seferşa, Dilâver Mümedjanov, Qırım musulmanları diniy idaresiniñ matbuat hızmeti.